Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Baitu Uda bakato. Iko bini nak manenggang lo dah. Main dulu lagi main ludo den diganggu tu suruh kate den dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Teban. Lalok ka lalok jo karajo mah. Dek ka balanjo ke ko ah? Eh, manganggu lalok den jo ang mah. Ah, balanjo ang. Capek lah. Kana den, apo disuruah bini den tadi, eh? Ah, tunggu lu, Teban. Den pulang lu, apo den sambuik bini tadi, ah, balanjo. Apo den? Ah, makasih yo. Ah, musik paja kini gua. Lalok den tagaduah. Balanjo indak. Ndak balanjo nanti, Yang. Angek lai. Aduh, kadai ah. Kau bataduah lo nak, sero tu. Kok, numpang taduah, Pak, yo? Yo. Iyo. Ini besi, Pak. Anak baru, anak balang. Ado-ado ni tangan, Mak. Basi, wadang bana lah, tak apa dah. Tengok. Anu ni, mana rancak, well. Aduh. Cari TikTok. Wih, rancak, eh. Unu, unu. Ya. Ah, jelek paja tu. Asik. Anu nan caliak tu. Mangecek ko. Suko-suko awak lah pun ni awak caliak. Duduak lah etek situ. Penasaran etek kan? Caliak ko. Ha? Ha? Bali HP. Kantor punyo HP den. Ang nan baduduak, balanjo indak. Cabut ah. Cabut je den. Cabut. Baru numpang duduak, Tek, Tek. Numpang iduik apo ajo, Tek, kan? Paik, paik makan kato, Tek. Ayolah, ayolah. Bakit, Yang. Ndak kanai. Assalamualaikum. Yo, memang nak doso pantai alang tu yo. Caliak ang. Emang nak bala wajah mah. Apo nan dicaliak pai tadi tu yo? Tengok pai lu. Di TikTok ado nak lagu tadi tu yo? Tengok lu. Ah, ko nyo. Buek lo lah. A few moments later. Performance Remix. Aku suka body.